Здравствуйте, уважаемые телезрители! Август месяц для Южной Осетии выдался достаточно противоречивым на памятные мероприятия и в то же время запоминающимся. В начале месяца вспоминали ужасы войны 08-08-08. Ближе к концу в Цхинвале состоялся 10-й съезд осетинского народа. Днем позже Южная Осетия отмечала десятилетие признания независимости Южной Осетии России. На Всеосетинский съезд в столицу Южной Осетии съехались представители более 27 диаспор со всего мира. В общей сложности около 300 делегатов. Южная и Северная Осетии делегировали по 120 представителей. Отрадно отметить, что общеосетинский форум прошел во вновь отстроенном здании театра. На обсуждение делегатами съезда было вынесено множество вопросов. В их числе единение осетинского народа, сохранение языка и многое другое. В своем выступлении президент Республики Южная Осетия отметил значимость съезда, а желание всех осетин мира собраться вместе и вспомнить тех, кто не дожил. Уӕрӕсейы президент уынаффӕ куы рахаста Хуссар Ирыстоны хӕдбар хицауадыл банымайын, уӕд ам Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ӕвшы бӕрӕгбон уыдис, цыма мӕнӕ 1945 азы Уӕлахизы бон уыдис афтӕ. Уый тыххӕй мӕ 3980 азӕй абоны онг, ома 2000 азы онг, бирӕ адӕм бабын сты. Бирӕ зындзинӕдтӕ ссыдис Ирыстоны. Бирӕ адӕм фӕлыгъдысты Ирыстоны йӕ хуссарварсӕй йӕ сӕгатварсы. Бирӕ хъӕбултӕ бабын сты. Ӕмӕ куыннӕ уыдаид Уӕрӕсе, куыннӕ уыдаид Уӕрӕсейы ӕфсад, уӕд, хъыгагӕн, мах ам не ртымбыл уыдаиккам. Махӕн нӕ хӕс у, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, махӕн нӕ хӕс у, ӕмӕ кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг ма сӕрӕм, кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг сӕ смартива, алыхатт дӕр нӕ зӕрдӕйыл дарӕм, ӕви ӕмӕ ирон адӕм ирвӕрсты ссыдысты, Уӕрӕсе фӕрсы. Ирон адӕм, ирон адӕмӕн йӕ сомбон у Уӕрӕсейы ӕввахсдзинады мидӕг, Уӕрӕсемӕ ӕввахсдзинады мидӕг, интеграцийы мидӕг ӕмӕ Уӕрӕсемӕ бахизыны мидӕг, цӕмӕй ирон адӕм Ирыстон йӕ сагатфарс дӕр ӕмӕ йӕ хуссарварс дӕр иугонд ӕрцӕуы. Глава государства отметил, что борьба осетинского народа за объединение началась давно, встречала преграды и испытания на своем пути. Ам гӕсгӕ ахӕм адӕм рымбырд ис, кӕцытӕн уӕлдай нӕу сом Ирыстон куыд сӕрджын ӕмӕ кӕм сӕрджын. Уӕлдай нӕу размӕ куыд сӕрджыстӕм ӕмӕ цы хуызы сӕрджыстӕм. Уӕлдай нӕу нӕ сӕрды уавӕртӕ куыд фӕхуыздӕр уыдысты ӕмӕ кӕм фӕхуыздӕр уыдысты. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕмбырд кӕнын байдайӕм дунейы ирӕтты, цӕмӕй кӕрӕдзи хуыздӕр базонӕм, бангомӕм. Ӕмӕ кӕд искуы ирон адӕмӕн проблемӕтӕ ис, уӕд сыл аныхас кӕнӕм. Уӕдӕ куыннӕ аныхас кӕнӕм Тырсыгомы проблемӕйыл. Цы ирон адӕм сардысты уыцы бӕсты ӕмӕ дзы цы ирон уӕлмӕрдтӕ ис, уыдон махӕн рухгӕнӕн и? Нӕй. Мах афтӕ ерынтӕккӕ нӕ зурӕм, мӕнӕн раздахут Тырсыгом ерынтӕккӕ. Фӕлӕ бар раттут ирон адӕмӕн, ӕмӕ цӕмӕй сӕ уӕлмӕрдтӕм цӕуой, сӕ фыдӕлты уӕлмӕрдтӕм. Цӕмӕй сӕ хӕдзӕртты бындур ма фесӕфой, цӕмӕй сӕ хӕдзӕрттӕ ма ныккӕлой, цӕмӕй сӕ бӕрӕгбонтӕ, сӕ зуары бонтӕ аразой сӕ фыдӕлты зӕххыл. Ирон адӕм цивилизацимӕ ӕввахс нӕ, фӕлӕ цивилизацийы мидӕг сты. Стӕй Европӕйы цивилизацийы зынгӕ фӕд ныууагътам. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын йӕ бӕрзонддзинад Ангела Меркелӕн. Мах уазджыты сӕхӕрадоны рдыгӕй нӕ исӕм, мах уазджыты исӕм дуары рдыгӕй. Ӕмӕ нӕм ӕрбахизут дуары рдыгӕй. Ӕрбахизут нӕм дуары рдыгӕй мӕм фенын кӕнджыстӕм, куыд цӕрӕм, уый. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын мӕ биноклтӕй афтӕ хорз нӕ зыны. Ардӕм куы рцӕуай, мӕ хӕмбӕх исӕссӕ фенай. Омӕй. Он поблагодарил всех участников столь масштабного мероприятия и пожелал плодотворной работы. Пригласил принять участие в праздновании десятилетия признания независимости Южной Осетии Россией. Участники съезда приняли обращение к ООН с признанием геноцида осетинского народа в 20-х годах 20 века. Также обратились к кавказским народам с идеей проведения форума под названием «Кавказ. Наш общий дом». Участники съезда делились своими впечатлениями со съемочной группой ЮГУ ТВ. Дӕсӕм ӕппӕтирон адӕмон съездӕн цы ахадындзинад ӕмӕ нысаниуӕг ис, дӕумӕ гӕсгӕ нӕ адӕмы царды? Фыццагдӕр ӕмбырд ӕрцыдис мӕнӕ Анатолийы руаджы. Анатолий бауынаффӕ кодтам фарон, загъта, бӕрӕгбон уыдзӕнис, по бӕрӕгбоны размӕ ахӕм ӕмбырд скӕнӕм, зӕгъгӕ. Хорз хъуыды уыдис ӕмӕ бузныг, чидӕриддӕр бацархайдта уыдонӕн, цӕмӕй абон ацы ӕмбырды ацы уан не рцӕуа, уый тыххӕй. Ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕ бирӕ адӕм ӕрӕмбырд сты ардӕм алы рӕттӕй. Ӕппӕт зӕххы къорийӕ дӕр алы рӕттӕй ирӕттӕ кӕмдӕриддӕр цӕуынц, уырдыгӕй ӕрбамбырд сты. Ӕмӕ мӕ ныртӕккӕ ныхас рацыди. Стыр ныхас сӕрдар дӕр радзырдта, йӕ хӕдивӕг дӕр радзырдтой, ӕмӕ фылдӕр ныхас цыди нӕ иудзинады тыххӕй. Не гъдау, не взаг, цӕмӕй сӕфт ма рцӕуой, уый тыххӕй. Ӕмӕ дарддӕр дӕр ууыл ныхас цӕудзӕни, ахӕм уынаффӕтӕ хаст ӕрцӕудзӕни, кӕцытӕ феххуыс кӕндзысты, цӕмӕй нӕ адӕм ноджы гомдӕрӕй кӕрӕдзиимӕ цӕрой, кӕрӕдзи уарзой ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарой, уый фӕдыл. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хорз ныхасмӕ, кӕрӕдзи хуыздӕр бамбарынмӕ, кӕрӕдзи хуыздӕр базонынмӕ. Ацы фембӕлд нын, ацы стыр ӕмбырд нын иудзинады хорз куыд фӕуа фидӕны. Иумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ нын кӕд йӕ къухы бафта, уӕд ын уӕд нӕ фылдӕр ницы хъӕуы. Иосы фӕндиаг мӕм и, мӕнӕ абон куыд райдзастӕй кӕрӕдзимӕ кӕсӕм, фидӕны дӕр тынгдӕр та мӕнӕ нӕ фӕсивӕд кӕрӕдзи хуыздӕр куыд бамбарой ӕмӕ кӕрӕдзи куыд уарзой, хотӕ ӕфсымӕрты цӕстӕй куы кӕсой, ахӕм сауракӕн. Я думаю, вполне естественно, что представители нашего небольшого народа со всех стран съезжаются, делятся впечатлениями о текущем состоянии нашей культуры, отношений наших, проживания в разных странах, в том числе и в независимом государстве суверенном Южной Осетии Алания. Ну, хочу сказать, что я не вижу никаких тревог по поводу того, что что-то у нас неладно, что у нас какие-то трагичные события происходят. Сегодня я впервые вот после отсутствия полутора года прошелся по улицам города, вижу цветущий южный городок, Цхинвал, который все мы любили, и вот он становится таким, я бесконечно счастлив. Так что ожидание то, что мы определимся впредь, как нам строить свою культуру, как воспитывать детей в общении с нашей великой культурой осетинской, с нашим наследством, доставшимся нам от Алании. Самое хорошее настроение впечатление. Спасибо вам. Абон стыр ирон адӕмы тыххӕн стыр бӕрӕгбон у. Ирон культурӕ, ирон ӕвзаг, ирон дзинады цыдӕриддӕр и, уыдон размӕ цӕмӕй рацӕуой ӕмӕ цӕмӕй бахъахъхъӕной, уый тыххӕн уыдзӕни ӕмбырд. Ӕмӕ фыццаг хатт ахӕм иу ӕмбырды ӕз бахаудтӕн, тынг ӕхсызгон мын у. Мӕхӕдӕг Пухатӕй дӕн, мӕ ном Жале у. Зӕлихан дӕр зӕгъынц. Туркы цӕрӕг ирон адӕмӕн ӕхсӕнади Алан зонуте, уый арӕзт ӕрцыди дыууынмӕ ӕстӕм азы ӕмӕ дыууын ӕстӕм аз раздӕр арӕзт ӕрцыд ӕстай фарӕстӕм азы ӕмӕ уӕдерымӕ ирон культурӕ, ирон ӕвзаг, ирон дзинады цыдӕриддӕр и, уыдон цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм Туркы, уый тыххӕн архайынц архайӕм, хицауады чи кусы, ӕнӕуый ирӕттӕ иууылдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ ацы бӕрӕгбоны фӕндыди мӕ ахӕм уынаффӕ куы уаид мӕ махӕн Туркы дарддӕр нӕ культурӕйы не взагы цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕн иумӕйаг иу куыст куы сарӕзтаиккам, мӕнӕ иу комисси, зӕгъӕм, ахӕм ацы хъуыддӕгтыл лӕмбынӕг чи бацархайа, бакуса ӕмӕ цӕмӕй нӕ фӕсивӕд ирондзинады бирӕ азтӕ Туркы бахъахъхъӕнын бафӕразой, уый фӕдыл иу архайд Куы уыдаид, уӕд мын тынг ӕхсызгон уыдаид. Добрый день, Юрий Витальевич. Добрый день. Йогутова. А какие у вас ожидания от 10-го съезда осетин? И, может быть, у вас есть какие-то пожелания на сегодняшнее мероприятие? Ожидания самые радужные, самые торжественные, вообще большие ожидания. Дело в том, что это Осетия, это одна нация, я бы не побоялся этого слова, одна страна. И вот, собственно говоря, я здесь в том числе и потому, что я считаю, что, безусловно, наши народы – это одна семья. И так как я представляю ведущий технический вуз страны, я приехал в том числе и к своему другу, который представляет ведущий вуз Южной Осетии. Мы делаем все возможное, я со своей стороны обещаю, чтобы мы сближались. У нас есть общие точки соприкосновения. И как я сегодня ему сказал, вот то, что есть у него, нет у меня. И то, что есть у меня, нет у него. Я имею в виду, мы технический вуз, а в университете есть целое направление гуманитарно-социальной направленности, которое нет у нас. И вот тут мы могли бы очень много бы помочь, и каждый из университетов мог бы дополнить друг друга. И вот в том числе я, как ректор Северо-Осетинского технического вуза, я очень многого жду от этого съезда, где будут озвучено очень много правильных, я надеюсь, решений, и это поможет в том числе и цели сотрудничества в области образования и науки между нашими государствами. Любой съезд осетин, он для меня большое событие. Почему? Потому что он содействует тому, чтобы наша красивая, богатая культура осетинская была вплетена в другую сокровищницу мировых культур. Поэтому, конечно, все культуры у каждого народа красивые. Если осетинскую культуру брать, они тоже будут красивые, но они будут неполные. Поэтому я горжусь тем, что эту культуру в ней родился, я ее знаю неплохо и всегда стремлюсь ее еще лучше познать. Она бездонная, бесконечная. Более того, ее пропагандировать среди молодых, среди младшего поколения – это наш святой долг. Поэтому я полагаю, что этот съезд будет именно этому и способствовать. Обмен мнениями, выработка новых решений. Вот вы как представитель Соединенных Штатов Америки, точнее, как наш человек все же там, вот хотелось бы спросить у вас, какие у вас ожидания от сегодняшнего мероприятия, от 10-го съезда осетин? Ожидания какие? Чтобы было меньше слов, но больше дела. Мы университетское телевидение. Университетское тогда вот Рамазан Тазеевич лучше. Это наш председатель диаспоры осетинской в Нальчике. Вы уже принимали участие на осетинских съездах? Да. На всех. И поставленные цели на этих съездах, они были выполнены? Ну, почти, да. Вот сейчас, который новый состав, мы пока не знаем. Мы, вообще-то, Кабардино-Балкария, есть такая республика, мы проживаем там. Осетины нас более 12 тысяч человек там. Вот. И мы всегда принимали, мы раньше создали свой Ныхас, чем Владикавказ. Поэтому мы на всех съездах, которые были в Осетии, мы бывали. И вот и последний съезд, когда был организован, то есть внеочередной съезд, когда это новый состав избрали, вот их работу я не знаю. Вот мы не встречались после съезда. А вот те предыдущие великолепно, замечательно они работали во всех отношениях. Ни одного праздника не было, чтобы они не поздравили всех диаспор, которые находятся вне России. Во всем мире. Во всем мире. Всех поздравляли. Вот они создали международное общественное движение Высший Совет Осетин. Они это создали. Вот. Что касается вот, взаимоотношений с нами, то лучше ничего не придумаешь. Надо, чтобы как-то все-таки мы собирались вместе не на съезды, а почаще. Работали, встречались, отдыхали, как угодно, но чтобы встречались. Очень рады представить нашу выставку «Сыны Осетии. Доблестные воины России». Мы сделали, подготовили ее в Екатеринбурге. И, конечно, главная была вот эта вот тема, чтобы как-то отметить наш большой праздник, потому что все понимают, что признание России – это было самое главное. Сирия, конечно, это чудесно, но первое, это главное, это то, что нас подбодрило и вселило вообще как бы уверенность в будущем нашем, это признание России. Абон стыр бӕрӕгбон у Ирыстонӕн, дыууӕ Ирыстоны фембӕлдысты стыр хорз хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ дзы уынаффӕтӕ конд ӕрцӕуой, уыдон царды мидӕг дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй куыд ӕрцӕуой, дунейы фарн хорздзинад саккаг кӕнӕд. Мы приехали на праздник, на великий праздник, на два праздника. На съезд, 10-й наш съезд, и мы, естественно, 10 лет признания Великой России, нашей, нашего государства, Аланского государства. Господь нам и Великая Россия второй раз подарили наше государство. И этим мы гордимся и будем, ну, будем навеки с Россией, потому что Великая Россия – это наш, наша настоящая вот опора. Ирон йӕхи чи хоны, йӕ Амазона махӕн сарӕзта Уырысы, Уырысы паддзахад. Мӕ сӕрӕн бирӕ уа сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд мӕ ме мзӕххон адӕм. Нӕ уды махӕрдӕм цыдыстӕм нӕ зӕрдӕ, уӕрыккы зӕрдӕ кафгӕ кодта. Я вообще бы хотел бы, и не только я, наверное, весь народ Осетии, чтобы это был мощным импульсом к объединению, к натуральному, естественному, настоящему объединению. Бонтӕ хорз уӕнт ӕмӕ дзӕбӕх ут. Мах ӕрбацыдыстӕм Цӕгат Ирыстонӕй, мӕнӕ не фсымӕртӕн. Ӕмӕ дзӕбӕхӕй куыд фембӕлӕн, хохӕллӕгтӕ куыд разына дыууӕ Ирыстоны, ӕмӕ нӕ куыд баиу кӕной дыууӕ Ирыстоны, ӕмӕ рӕсугъдӕй иумӕ нӕ хъуыддӕгтӕ куыд кӕнӕн, не гъдау дӕр иу, нӕ хъуыддаг дӕр иу, ӕмӕ йӕ куыд сфидар уа амонд уӕд. Мӕнӕ ацы рухсады галуан кӕй цӕттӕ и, уый тыххӕй дӕр ын арфӕ кӕнын Хуссар Ирыстоны хӕдбар паддзахады разамонӕг уынаффӕ уыди фарон, цӕмӕй Ирыстоны адӕмы съезд ӕрцӕуа ам. Мӕ абон ӕрцыд уыцы цытджын бӕрӕгбон ӕмӕ арфӕ кӕнӕм дыууӕ Ирыстоны фарн ӕмӕ намыс нӕ фыдӕлтӕ куыд кадмӕ намысӕй фӕхастой, абонӕй ноджы цытджындӕрӕй куыд хӕссой дунейы фарнӕвзаг. Абон тынг хорз хабар ис. Мӕнӕ иумӕйаг адӕмон съезд Цхинвалы кӕй цӕуы, уый фӕдыл арфӕ кӕнын сабырдзинад куыд уа, бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд рацӕуа ӕртӕккӕ, амӕн куыстады фӕстӕ, съезды фӕстӕ цы нысантӕ сӕвӕрдтой, уыдон ӕххӕст куыд цӕуой, уыцы арфӕ кӕнын. Хуссар университеты цы фӕсивӕд ахуыр кӕны, уыдонӕн дӕр хорздзинӕдтӕ сӕ ахуырады ӕнтысӕд. Бирӕ-бирӕ азты дӕр сӕ хистӕрты намыс, сӕ хистӕрты кад уӕлдӕр куыд кӕной, куыд ыл ӕфтауой. Кӕй хъуыды уыдис Хуссар Ирыстоны университет телеуынад скӕн, уый цӕрӕнбон бирӕ уыд, уый тынг хорз хъуыды у, ӕмӕ уын ӕз арфӕтӕ кӕнын бирӕ-бирӕ хорздзинӕдтӕ уын бантысӕд. Арфӕгонд уыд.